Evo Tjaša, vse bomo evidentirali. Vse bomo evidentirali, ki je Matej. Malo pomahajte, snimam. Tjaša, šla tek... To, dobro si šel, dober. Ajde, Rabček, ajde. Kaj? Veš, kaj mi da, Tjaša so stisnila pol, kaj je... Jaz sem Tjaša pol poletno. On je pred strmim koncem živel. A pobegnil? Ne, zastal je. A ja? A kaj je pred potokom? Ne, dol nižji. Se je potem približal? A? Se je potem prišlepal? Jaz sem ga videl, no? Ti še tu čez potok, ne? Ne, nisem. Tega tudi, ja. Da bo bodoči.